Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a bubbles, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti labugin kan Bernabe family di Tamurong, Bagabag, Nueva Ecija. Da Chris kan Lorna, kastamat dagiti kakabsat ko ada Jocelyn iti Hong Kong, kan Letty J. Singapore, from Chona Labugin iti Malaysia. Shout out kada Fedelina iti Kuwait kan Inday sa Libsib. Anak ko ani Yumi, Mamang Letlet kan amin a Bernas family ditoy Alaminos, Pangasinan. Makablaawan nila kay ko Reynaldo Paas, kastamat da Ray and Joy, Rowan, Renz, Razel, Kisha, kan Daphne di Tamuta, Kasibo, Nueva Vizcaya, kastamat da Katie kan Ayan from Mary Ann Orpia Paas. Amin at tagaduplas San Juan La Union, anaayat nga agdangdangag from Magdalena. Anak ko adahana kan Hazel, kanilakay ko Vander J. Pias iti Mapandan, Pangasinan from Hansel Garin. Shout out kani Ariel kan Angel Kianyo from Violeta Kianyo iti Cyprus. Lamberto Pasion Jr., Leslie May Pasion Andres, Anaya Faith, kaninoli Andres iti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion iti Kuwait. Shout out di Tamagasuso Bulo Tabuk from KBL Cordillera TV. Ni Vivian Manuel, Zenobia, Zakia, Von Manuel, Rica Limay Banhan,
ni Jeneline, Frenzlin, Jerome, kan Jovan Banhan from Ruby Rose. Shout out iti Cacho family di Tapalina West, Urdaneta, Pangasinan from Erwin Cacho. Best wishes kani kasinsin ko Arjong Suyat nga agkasar, kan happy birthday kani Uncle Ruben Suyat dita sa Laysay, Santiago, Isabela from Michelle Ann Valdez. Makablaawan ti Ngasaw, Lungod kan Gaibon family from Riza, Ngasaw, Titabok, Kalinga. Ni Uncle Cesar Bulaton iti Burgos, Pangasinan from Bing Garcia. Kan advance happy birthday kanila kay ko, kastamot iti unika ihami ani Princess Ayala from Bel, Agamata. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Bubbles. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan a Bubbles, kat dispensaran na kuma no jakon inlanad ti address ko. Amkak ngamin nga adu ti mang batikos kanyak no maamwanda ang nagpaidrama akmat. Ultimo, dagitinagan nga inusar ko itiin sa laysay ko kat binaliwa kon manang, tapno mayadayo aklaang iti pakaipasungal ngalan no bilang laang. Ado nga ti listener yu iti lugar mi, nga oray pa'y iti laangan YouTube amang nga ganday iti a programa. Ubing manwen no nataangan iti lugar mi, padpadaanan dati baro nga upload yo, tapod numan ngamin apakaadawan iti adal daytoy a programa. Marigrigat kami laang manang, ngamjak ibain nga ibagadayta, ta sa anak matakas kadagiti dadduma akabainda tinagtaudan da abiyag. Ti kinarigat matlaang ti biag mi ti makagapo, no apay a pinagsardeng dakdagiti dadakkel ko nga agadal, apaman a nakaturpusak iti elementarya. Ngamjak imanugot manang. Makisin nung batak pa idin ka ni tatang ko, tunggal pagdiskusyonan mi, ti maipapan iti dayta abanag. Di ka di makaawat, Bubbles. Imbagami lang nga rodon kanina nang maasaan da ka nakabailan na pagadalan pa'y. Umdasin na nakaturpos ka iti elementarya. Diyak kaya tatang, agadalak. Awan nga ron ti pangalaan mi iti pangpaadal mi kan ka. Apay ay nagtangkan ti ulong. Basta agadalak tatang, diyak kaya tiyagsardeng nga agadal. Diyak laki titulok. Ay unay kakat nga ubingan aya. Di ka makaawat. Apay nga minapagsardengan dak nga agadal ngay. Anya laang ang tiyagbalin ang masakbayak nung sardengak nga agadal. Ay, mabalin ka di Bubbles. Ingka maturugan ng ti makidiskusyon ka kanyak may papan iti day taabanag. Tatang. May isa. Tatang, kayat ko nga Dua. Sige tatang, inak nga rudan maturog. Pasensya ka yun. Dengdenggan kayo ka ni Bubbles nga anak ta itay ilyong. Masyanak mo't kan kuana. Kaya't kung agtuloy kong mga agadal ng awan mo't nga rin ti mabalinan ta. Ilyong. No apay mo't nga min anaitaw tayo ang marigrigat. No awan ti daga da kakamasong apakisuksukaya kaamakan no saan tayo pa yinamangan. Di ka kumamaawanan itinamnamalakay. Panunutom nga adapay dagiti nakarkaro ti kasasaad dangam da tayo. Menyang. Nag-aasat tayo kit di tauray pa isang kaibaga ti daduma anarigat ni panagbiag tayo. Saan tayo alumanglangan amangan? Gam ti daduma ngay, pasaray maminsan, wano mamidwalaangan ti may sangal daw numanganda. Sa bagay, punno day ta nga imbagam bakit. Talaga amat, iso asaan tayo nga iayan ti adda kasasaad tayo. Kas itinakon-akon, nagasgasat tayo pa, ingam ti daduma, ta saan tayo alumanglangan amangan. Punno day ta,
Alang nga Ruden, maturog tantan ni Rabiin. Napuyatan tan, bakit? Naliday ka mat, friend. Amahan nga no sa anak ko nga agadal mo na. Anya? Saan dak ka na napagtuluyan iti high school da tatang ko? Ala, apay ngay. Amo mo tamarigrikat kami laang. Saan dak akabailan a pagadalan da tatang? Iso nga mga no jakon makaadal pay. Sayang mat sapay nasirip ka. Mona, Amo kun. di anya Mona. Kasaritak da mama. Ibaga ka tulungan da ka. Nadya ko ng Bubbles. Agpakadak kada kayo tatang. Sapay la ko mata palubusan dak. Apay, sa dino ti papanam. Amoy mata talaga kayat ko ti makaadal. Iso ajak kayat ta palabsan ti tulong dagiti naganak ni Mona agayem ko. Ne, anya ti kayat mo asawan. Tumulong aki di panaderyada Mona. Kasukat day ta ti panang paadal da kanyak. Anya? Pangaasiyo ko matatang. Sandak ko makagoray ti day ti abanag. Talaga nga minakayat ko ti makaadal. Iso nga aramidok ti amin. Tapno matungpal day ta nga arapaap ko. Ay, Pangaasiyo tatang. Sapay la ko mata maawatan dak. Pangaasiyo. Ti amok, kaungatnak ni tatang ko idiimpod no kenkwana ti tulong ajaya dagiti naganak ni Mona agayam ko. Ada kabailan iti biag da Mona, ngam ti pakaragsakak. Saan da akas ka dagiti daduma nga ada kabailan na iti biag anangato ti purwada. Nasingpat ni Mona karamanan dagiti dadakkel na. Aklunak a medyo narigat ti panagpaay ko iti panaderyada Mona, tamasapul nga agriingak iti masapa, tapno mapanak tumao ijay. Takadawyan ngamin anariwot pa iti sangpet dagiti aggatang. Gaputa medyo napaggad para kanyak ti masapa amapan ijay, kinasarita dagiti dadakkel ni Mona datatang kenanang ko, ano ipalubos dalakit di, agnaedaklaengen ijay balayda. Among Bubbles, anak. Jakla ko maumanugot ang makipagnaed kay Jayan da Sir Simon. Ngampod no ti kunana napagad para ken kati masapa amapan ijay panaderyada. Tatang, Idinto ano makipagnaed ka ni Jay, mayadayo ka iti pagkaad. Saan ka pa marigatan unay, tadalangan iti batog ti sularda ti panaderya. agyamanak ta maawatan dak. Ay, may kawa kami lakid di ka ninanang mo, Bubbles. Sana bali tatang, taagawi dakmat kada Sabado kan Domingo. Anak, Iso ang makapag-iiniliw tayo latta. talaga na iduma ka kadagiti kapadadam anak ko. No apay mo't kami nakastoy ta adda kabibiyag tayo Terumbang kumakan kakat makiay-ay-ayam kadagiti kapatadam.
Tapno may papas mo mo ti kasta nga edad mo. Saan nga kasta nga agtrab-trabaho ka tapno makaadal ka laeng anak ko? Sana bali, tatang. Napatpatag kanyak ti agbalin ang masakbayak. Isu nga awan anyaman na. Bubbles, anak. Agyaman nak ta pinalubusan dak itikid daw dagiti naganak ni Mona, tatang. Agyaman nak unay. No kasta? Tultulungan da kamot dagiti dadakkel ni Mona? Wen, dagiti dadakkel ni Mona ti mang papaadal kanyak. Oh, kasta gayam. Nabayag kan ditoy? Makatawanan. Ditoy ako na nagnaad, sipod na ulilaak. Agis eskwela ka? Saan? Mabayinak namin na sumrag iti pagadalan. Taado dagiti ng sorsordo kanyak. Apay. Jakmot na mo. Siguro, gaputa ulila ako na demang. Saan matarumbang asurduan da ka? Gaputa ulila kan saan aya? Kumaa? Ngamjak man mo no apay akas jeter aramidan kanyak dagiti nagbalin a kaadalak idi? Ada ngamin at talaga dagiti surdo a kaedad ta. Tirumbang laang, agbalin ka anatibker. Di mo ida ikaskaso. Bubbles? Adalataken ka no kayat mo nga ituloy ti agadal wenno saan. Si kalaang ti makadesisyon iti dayta. Amom ka di analaos ti iliw mikan ka anak ko. Agpaiso, tatang? Wen, Bubbles. Agasumot nga ita makalawa sa saanda ka anak kita. Italaang anagawid ka ta Sabado no bigat. Awan sarak mo iti pagadalan. Tatang? Kahit kumusta mo ti panagtulong-tulong mo iti panaderya da muna ngay anak ko. Ayos mo, tatang? Saan ka kadi amarigatan anak? Sigurado ang masapa ka ngamin niya agreing ta masapa at tumulong kay ti panaderyada. Sakto laang matatang. Kabailak mat. Ay, unay mo't ngamin. No adala ko makabailan tayo iti biyag. Saan ko man amasapol nga makipagnaad ka pa iti sabali abalay anak ko. Ha? Saan ko maamasapol at tumulong kay ti panaderya tapno makaadal ka lang. Aday ta kayo manan, tatang. Mamin ano ka din ngayon bagak kada kayo asaan arumbang akasta kayo. Bubbles, anak. Laglagay pa nyo nga aramidok ti kastoy. Saan lang nga para kanyak. Karaman kayo a pamilya. Tano agbaligi ak tatang. Mairanod kayo mat. Nung mapasayaat ko ti biyag ko, karaman kayo mat aguminawa. Ay. Oh, saan kayo nga agsun na ay itinaunag? Saan yan asidiran ti Baguio, tatang? Tinapatag ita, maituloy ko ti agadal. Ano san tayon ti agsisinay ti sumagmamanungal daw? Sa nabalit agawid akmat iti balay, tunggal awan ti sarek ko. Makapagiiniliw tayo matlaeng, tatang. Apay ka na yun nakasarita nak Bubbles? Apay dong, di mo kadi kayat? Kan may sa, awan mo't dakas na san kadi? Wan mat kit di Kan may sa, agpada ta atultulungan ti pamilya ni Mona. Agpada ta nga aday ti puderda. Tila ang nagdumaan ta, makaawid aki jibalay mi kada Sabado kan Domingo. Ngamsi ka, ada kalatan ditoy. Amumot ng ulila ko na dumang sanaya. Imbagak day takan kay di? Wan,
Ngam awan panggap ko amang sayar itiriknam. Ibagbagak laeng na anya tinagdumaan ta. Bubbles? Apay no ituloy mo ti agadal dong. Ha? Sayang amin, nang runakan ka taulilakan. Masapul ang makaadal ka tapno adan to napintas ang masakbayam. Sigurado nga umanugot dagiti dadakkel ni Mona no kidawam kadakwada nga agadal kamot laeng. Nga ta, Bubbles? Mamati ka kanyak dong. Kat masiguradok, maragsakan da pay kit di no maamuan da kayat mo ti agtuloy nga agadal. Naalukoy ko ni Dong nga agadalmanan man ang Emmy. Kat idimatan ang nakarkarupay ang nagsiningad kami. Nasingpat ni Dong kan nagagat. Iso nga imanugot mat adagos dagiti dadakkel ni Mona, idikinid daw na ang makaadal matlaang. Pudno anabatin iti do atawan kada kami ni Dong, ngam saan ang nagbalin alapod day takan kwa na. Ingkarina nga ikagumaan na ti agadal, tapno adan to agbalin nga igam na iti masakbayan. Agingga iti nakaturpos kamin ken ni Mona iti high school. Di tamatan ang nagpakada kada kami ni Mona, tanapandan asang kapamilya iti balasiw taaw. Nupay kastamanang saan kami anaawanan iti panggadan ken ni Dong, tain rekomendada kami nga agtrabaho iti gayemda nga adda karinderyana iti ilimi. Tilaeng ayan ti adat na, masapol nga agkasera akmatan ijay, tamarigatan ak unayan no agawidak kadamalpas ti trabahok iti rabii. Medyo narigatan ak idi manang, taagadalak iti aldaw, kalpasan na, agtrabaho ak iti pakanan kalpasan ti klasek. Agayan ayat kami idin ken ni Dong, iti daydi agundaway. Makabanuga talaga. Nagsakit ti bukot ko. Umay ka, tamasahyan ka. Oh, dita banda. Dita tinasakit dong. Nakakaasikan, Bubbles. Apay nagsardeng kan ngagtrabaho. Tay pa may samlangin ti agadal. Pangalaak nga iti gastusak nga agadal. No agsardeng nga ngagtrabaho. Syaklat ang tagtrabaho, Anya, ngam oray si ka. Agad-adal kamot dong. Agas-gastos kamot laeng. Tipanggap ko. Agsarding ako nga agadal. Kat igaod ko tagtrabaho. Tapno masuportaran kay ti panagadal mo. Anya? Maawatan na kumabubbles. Ti importante ita. Makalpas kay ti panagadal mo. Ay, diyak kayat dong. Kayat ko makaadal kamot. Tunuyan ta nga agpadpada ti arapaap ta. Laglagi pam daytoy. Saan arumbang amalapdan dagiti arapaap mo, gapula ang kanyak. Ay ayatin ka ngamin, Bubbles. Unay-unay. Ay ayatan kamat dong. Dong. Sa bali tinadlaw ko kun ni Bubbles idinaawda nagawid dito'y minyang. Ilyong. Kaslada nagbaliwan tilangana. Diyak kayat apanunutan nga maadaatap ko lakay. Anya day ta minyang.
Panagkunak kat masikog di anak ta. Anya? Kasta ti atap ko. Kasta tinadlaw ko kenkwana. Nagar-aramidan ni Bubbles no po no day tanga atap mo minyang. Ilyong, Kasanupay amatunoy na tarapap na ngay no po no amasikog gaya man. jak amo Ilyong. Jak amo. Masapol ang makasaritak ni Bubbles. Masapol ang maamuan no po no ti atap mo. Kano asino tinobyo na no bilang tapudno amasikog. Parikot na ito'y dong. Bubbles, saan maibilang nga parikot ti kasta kasasaad mo ita? Parabor da ita. Dong, Nagayatan ta adwa dagiti napasamak iti nagbagtan ta. Pwera laengen no. Napilitan ka laeng ka dagiti agondaway. saan nga iti kasta, dong? Ngam ada arapaap ko anas kan aton uyak. Kasanupay amaragpat ko dagiti arapaap ko no masikugak matan. May sa asaludsod. May sa asong bat Bubbles. Ha? Ay ayatin na kadiw no saan. Ni, aapay kasta mo tan ti damdamagam. Pagsalsaludsudan ka Bubbles. Ay ayatin na kuno saan. Siyempre, ay ayatan ka. Alagan mo't nga agsagmakakan ka no saan ka nga ay ayatan. Matlagayam. Awan nga ron ti parikot. Kasano ko mga ibagam nga awan ti parikot kat agdadata nga adda? Masikuga kundong. Kasano pa yung agadalak no dakkelton ti tiyan ko. Italik mo ti amin kanyak Bubbles. Agtalik ka kumakanyak. Siya kung ti makamoy ti amin. Panagkita kan panagrik na kat natak ng matalalaki ni dong anak ko. Kat pakaragsakak ti panangitulod na kan kadito'y balay, kan ti pan nakisarita na kada kami kaninanang mo. Tatang, Husto ti kunana, Bubbles. Saan arumbang ama stress ka gapo iti kasasaad mo? Ang mga noan niya pa iti mapasamag iti sikog mo no bilang laan. ngam sayang tatang. Kapilitan nga agsardeng akon. Anya ngay nga rod anak ko, sa balimot nga minan tinasumok mo iti panagkasiram ijay ilay, kabayatan ti panagadal kan panagtrabaho. Tatang, pangaasiyo. Sandak kumamot akaungat. Saan ka kaungad? Takas iti nakunakon, nataknang mo't alalaki ni dong. Mamati akadi nakabaybayan. Ay, masaya nga nakla ang anak ko. Tatang, Agaman niya nga rod ngay, adaditan. Tinapatag ka niya, nakisarita kada kami kaninanang mo, day siya adaw. Katayo ti plano na. Agi na naka dito'y balay, kabayatan ti panang isikog mo, iti damo nga anak yaw. Kan, ti panagsardang mo pa ilang nga agadal. Saan narumbang nga agbanog kan may stress ka, ta mga noan niya pa iti mapasamak kan ka kan iti ubeg. uwan tatang. Agtong palak, tadyak mo't kayat nga da mapasamak iti agbalin nga anak mi. Annadak ti sikog ko, takas iti nakunakanyak ni dong. Parabor da ito'y, saan kat aparikot.
Naklunak analaos ti pan nakadismayak iti bagik iti daydi akanito manang Emmy. Kayat ko asidiran ni Dong, ngamjak maaramid. Takas ko na nangaruden, nagayatan mi mo't adwa dagiti napasamak kada kami. Pagyamanak mo't dananang kentatang ko tanaawatan dak. Ngam tinagbalin aparikot, iso tinagduduma asayang guseng manipod kadagiti kalugaran mi. Banag anang sair itiriknak, kastamutan itirikna dagiti dadakkel ko. Palabanak manang Emmy, ngamjak man amo takasla nagkapsutak gapo kadagiti sayang guseng. Agingga ang nagpasngayak, kat naawananak motan itiganas nga agsubli ang nagadal, taim pa may sakti panawan ko iti anak mi kanidong. Nidong tinagtuloy ang nagadal kabayatan ti panagtrabaho na. Kat si papanakkelak amang ibaga, anagbalin anabaligi ti asawak. Ita, adda natalgad at trabaho na kat plano min ti agkalaysa. Tila ang ayan ti adat na manang, adulat ta ti sao-sao dagiti kakalugaran mi. Iso anakunak iti damo apasat ti surat ko, nga amangan no adu ti mangbatikos kanyak, no maamwanda ang nagpaidramaak. Ngam itilaksid ti amin manang, agtaltalinaed anatibker ti linnangan mi kanidong, kastamoten ni Dong iti pamilyak. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Bubbles. Bubbles, saan arumbang nga agpaidagal ka iti anyaman asa usao dagiti kalugaram pagayam ko. Nang runa kat di nakamot binaybayan ni Dong, takas iti nakunamon, dandani kayon agkalaysa. May panggap iti namin pinsan a panagsardeng mon nga agadal pagayam ko, panagkunak kasayaatan no ituloy mo matlaeng, tasayang. Kastoy ti makunak, ibilang mo akarit ti amin a mapaspasamak kada kayo ita. Tamasiguradok a nakarkarupay nga agbalin ka anatibker, amang saranget kadagiti panubok adumteng iti biyagyo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.